Андрей Иванович Кривошапкин диэн бу Харбалаахтан Тигэрэттэ төрүттээхпин. Хос эбэм маннааҕы Платоновтар кыыстарын кыыстара. Росторгуевтаахха үлэлээбит Росторгуевтаахха дьаам көрөөччү курдугунан сылдьыбыт дьахтар Наайка диэн. Ол эһэм ол Наайка Бүөтүрэ диэн Росторгуевка бирикээсчиктээбит. Онтон эбэм онно эмиэ Росторгуевтарга үлэлээбит ити Потаповтарга үлэлээбит дьахтар. Онон бу Потаповтары даҕаны, Росторгуевтары даҕаны урут-уруккаттан истэр, билэр дьонум. Аны буолла кэлин эбэ эһэм буоллаҕына Бүлүү куоратын комбедын бастакы председателэ, Огонамман дьол Росторговка бирикээсчик буола сылдьыбыт уонна үйэтин тухары бу Степан Рыжукову кытта бииргэ сылдьыбыт. Ону ол бэйэтэ даҕаны ол өлөрө Степан Рыжуков хаайыыга түбэспитин кэнниттэн өлбүт киһи. Онон ити бу Бараахаптар, Аржаковтар историяларын уруккаттан төһүн дьон хоруйбутун булан ааҕар этим буолан баран, бу иннигэр ити өттүгэр бэйэм хаһан даҕаны бэйэм анаабын эппэтэҕим. Онон бу быйылгы сылга эмиэ ити Ол Сэбиэскэй былаҕастык ыһылларын курдук хабайга таххан эрэрин иһин ыксаан бу хайа муҥун биһиги сыыһа өбүгэлэрбит оҕолорбут сыыһаларын оҥоро сылдьабытый диэммин ити неизвестный Бараховтан кинигэни суруйбутум. Ол кинигэ кэлэрин кэллэ да харсыбыт библиотека тиийэн ол кинигэни ырытарбыт буолуо. Онтон манна ол дьон аҕатын иҥэтин истэн баран оттон мин Бараахап оруолун, мин Бараахап тугу оҥорбутун этэр буолбуттар. Оҕономмо итиннэ эбии Степан Жуков киллэриэххэ баарыта, тоҕо Степан Жуков бу Якут вечерний хаһыакка эмиэ кыра курдук суноска курдук таҕыста. Бу Степан Жуков олунньу ый аҕыс күнүгэр наркомнаска Якутский отдел диэн тэрийэн баран онно салайааччы буолбута диэн таҕыста. Ону ол куһаҕана диэн биһиги историктарбыт итиннэ куруук хойутаан хаҥаран, хойутаан өйдөөн иһэллэр. Тоҕо диэтэххэ бу биһигини били историябытын ханарыппыт, историяны уларыппыт дьоннор ити буолбуту Аммуоһап тугу гыммытын, Ойуунскай тугу гыммытын, Барахов тугу гыммытын, Аржаков тугу гыммытын барытын билэ сылдьар дьоннор. Ол дьоннорум буолла итирдик кэми-кэмигэр итирдик холобур эттэххэ буолары буолбуту буолбатаҕы кытта ситимнээн саҥаран дьону өһүргэтэн ыһыы-хаһыы таһаарар идэлээхтэр. Ону буолла ол биһиги өйдөөбөккө куруук киирэн биэрэбит. Бу билигин Казарян даҕаны иһит айдаана, бу иннигэр холобура Скрипин да айдаана, ити барыта биһиги историябытын итини өйдөөбөппүт, ситэри билбэппит буолар. Ол иһин холобура мин санаабар историяҕа бу киһи үчүгэй, бу киһи куһаҕаны оҥорботоҕо диэн буолбакка, бу киһи маны оҥорбута, бу киһи маны дьайбыта диэн чуолкай бэйэм билиниэхтээхпин. Ол Ойуунускай холобура эттэххэ, саха омугар өҥөтө ити Ньургун Боотур стремительный диэни да суруйбута, онтукайым туох да үрдээх улахан үлэ, туох даҕаны үрдээх өҥө буоллаҕа. Түөрт ааттыыр киһибититтэн Степан Жирков отой тугу аҕарды табаарыһын көмүскүү сатаан, холобура эттэххэ, бу кини иккитэ председатель Совнарком буола сылдьыбыт түбэлтэлээх. Өссө биирдэ председатель Совнарком уонна ГПУ тойоно икки дуоһуна иҥэрэ сылдьыбыттаах Сталин. Уонна бу киһи ол дуоһунастарга уһунтук үлэлээбэтэх киһи, тоҕо диэтэххэ били үөһэттэн эрэйэр бу Барахов оҥорбут оҕуруутун ыһарга, холобура эттэххэ, отой кыттыспакка аккаастанан ол уһундук дуоһунаска кини уһундук үлэлээбэтэ иккитэ ананар. Ону ол Степан Аржакова билигин ит ахтыбаппыт, кинини холобур эттэххэ өрө туппаппыт, ол эмиэ Бараховы кытта хитимнээх курдук, тоҕо диэтэххэ ити икки киһи оҥорбутун биһиги 90 сыллааҕы түктүүрбүт буоллар билигин олохпут атын буолуо. Ону буоллар биһиги дьэ ол үлэ урукку сыыһаларбытын иккиһин хатылаан оҥорон, дьону хайытан, дьону дары бэйэбитигэр туруоран ити билигин бу олохпутугар кэлэн олорон баайбытын барыта бүтэрэн этэргэ дылы бу инникибит кылбайардаах да кылбайара суохту диэн көрө сатыылларбыт. Ону то урут маннаҕар ыарахан олоххо сахалар олорон ааспыт омукпут. Онон билигин даҕаны барыта үчүгэй буолуо дии саныыбыт. Уонна буолла ол биһиги хаамыы сүрүн баайбытын, биһиги тылбытын-өспүтүн, биһиги холобура тута сылдьар өйбүтүн-санаабытын ким да биһигиттэн былдьаан ылбат. Онтуйбутун сайыннардахпытына, онтугайбытын инники туттахпытына, биһиги билигин даҕаны бу сахалар хайдар, үүнэр кыахтаах эбиппит. Бу манна барааха эмиэ үрдээх өҥөлөөх дии саныыбын. Ити бүгүн эмиэ кэпсэтии икки өрүтүнэн оҕус буолла. Орохтор Кулаковскай хайҕаатылар, орохтор Новгородова хайҕаатылар. Дьиҥэр буолла Новгородов үлэлээбитигэр ити атын омуктарга көмөлөспүтүгэр кини Радновка үксүгэр көмөлөһөн үлэлээбит киһи. Ону бу Раднов диэн киһи буолла сахалары вообще түүн омукка киллэрбэккэ бу сахалар сборнай омук, аҕыйах хонуктаах үөскээбит омук, тыллара утай хаба омук диэн кэпсии сатаабыт киһи. Оттон ол Кулаковскай буоллаҕына бу кими кытта Пекарскайы кытта Бүөтүнү өрө туппут дьоннор. Биир ол Бүөтүн холуура холобаарын туһанан Пекарскай бастаан үлэтин суруйбутун барытын уларыттаран араатап кэннин көһөрөннөр ити бэчээттээн тураллар. Гынан баран онно ол ити хамсааһын таххыбыта бүппэккэ, күн билигин Бүөтүн биһиги сүһүөх дорҕооннорун Бүөтүн туохтарын туһана сылдьыбыт дифтоннары. Ол Бүөтүн дифтоннарын туһанар омук саха омугуттан ураты түүрк омукка суох. Түүрк омуктар бары букваҕа көһөн тураллар. Билигин буоллаҕына бу урууна уругааҕыларыгар уонна атын да уругааҕыларыгар бу Бүөтүн көмөтө уонна ити Кулаковскай оҕото элбэх улахан. Кулаковскай иһитиннэ ол уо үө ыа иэ дорҕооннору үчүгэйдик арааран уруйан буурдуктаах бу холбуру маннык туттуллуохтаах диэн научнай үлэлэр баар. Онтон кэлин ити төһө да кинини ол репрессилээбиттэрин иһин биһи тылбытын туоҕун төрдүн уларыппаккалар иһин бэйэтин тылын тылбыт тутан хаалбыт. Онно ол кинилэргэ махтаныахха наада, ол Бүөтүҥҥэ, Кулаковскайга. Онтон ити билигин мин ааҕар Новгородов латинскай алпаабытын киллэрэммит тылбытын төттөрү тилиннэриэххэ диэн дьон эмиэ бааллар. Ону мин санаабар ити сыыһа оҕус дьаһаны, тоҕо диэтэххэ, мин Узбекистаҥҥа сылдьан онно даже кинигэ суруйан турабын. Үс ый курдук онно тиийэн олороору биир кинигэ суруйбуттаахпын, онно ол Дьону-сэргэни, учуонайдары кытта кэпсэттэххэ, бу хаҥа латинскай тылга көспүттэрин кэнниттэн икки дорҕооннорун сүтэрбиттэр. Ээ уонна ыы дорҕоон. Тоҕо диэтэххэ, ээ дорҕоон уонна ыы дорҕоон латинскай тылга суох. Онон була бу дьоннор ол икки дорҕооннору билигин уже үтэн тыллары солуруйар кутталга киирэн турар. Онтон холобура биһи билигин тутта сылдьар ити Кулаковскай киллэрэ сатаабыт алпаабита дьиҥэр эттэххэ Отой биһиги тылбытыгар өспүтүгэр сөп түбэһэр. Уонна ити тылынан өһүнэн туттан аахтахха ол киһи уругуна да уругунааҕар. Уонна өссө ону таһынан туруору урук диэн Чыгыс хаан саҕана тарҕана сылдьыбыт. Ол туруору урук эмиэ ити ол Кулаковскайдаа эппит дорҕоон дьүөрэлэһиилэринэн ол кинилэр диктоннарынан барыта ааҕыллар кыахтаах. Музей хайдарыгар музейга хаҥа архыып докумуоннара наадалар уонна хаҥа туох стендэлэр наадалар. Онно барытыгар оттоо былыргы көрүүнү буолбакка, хаҥа көрүүнү киллэрэн, кини холобура Бараахап туох өҥөлөөҕүн, тылга туох тылга тугу оҥорбутун, тыа хаһаайыстыбатыгар тугу оҥорбутун, промышленноска тугу оҥорбутун барытын чуолкай наардаан, барытын түмэн мээнэ ааҕар үчүгэй музей буолан таххас оҕурдук оҥордоххо. Хайатыгар даҕаны барааҕым үрдэ улахан үлэлэрдээх, Алдан золотаны кини атаҕар туруорбута, кооперацияны кини тэрийбитэ. Тыа иһигэр сүүһэ ахсаанын 792 тыһыынчаҕа тиэппит киһи ол холобура Бараахап. Ол тылбытыгар, өспүтүгэр даҕаны итиинник киирэн, холобура иккиэн ол Үөрэммит учууталларыттан биирдэрин талан ылан ити Кулаковскай да өйөөбүтэ. Бу киһи өйдөөҕүн уонна отой барытын быһааран, барытын ылынан атын дьону истибэккэ бэйэтэ туспа өйү-санааны үөскэтэрин көрдөрөр. Онон Туох диэн эбиэтиэҕэй кэпсээтэххэ, кэпсээн элбэх Барааҕап туһунан. Ону буолла ол Барааҕабы дьиҥэр эттэххэ өр туттахпытына биһиги өйбүт-санаабыт бэйэбит да киэнэ иһин тиллиэ этэ дуу диэхин тоҕо диэтэххэ кини курдук Дьоммут ити революционер диэн ааттаан өрө тутар дьоммутугар мээнэ суох. Ону ол биһиги хоруйан ону кэпсэтиннэрбэккэ, хоруйан ону туохтаабакка кинини били үһүс кыттыгас киһи курдук кэпсииллэрэ мээнэ олоноҕус. Махтал.